Adam le Evi a kon, Pathen in athutepsa, gol teni na chung lhonna, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Lalen khompi gol le pai, nu le pa, u le nao te, ka lhau ve samna khangdong. I lenkhom lai niu sunga, i kilungnom mo na ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pathen janggopsa mihem in sukhen tahen. Nasana khanglhon ka lhau ve gol vana a. Hinkho sungin Pathen janggopna hi lhon hi. Geldoh jing lhon in tia ka vailhau ahi. Sumil lhon hi in tia ka vailhau ahi. Ti lai jong le. Kei chu ho ka sa poi. Na ka to kom si si na lung lut pot le. Kei lunglut ta ka hin sa ding. Tam kan sa ve ne ken. Tuni mo mo hi. Tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a. Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Lalen khompi gol le pai, nu le pa, u le nao te, ka lhau ve samna khanglhon. I lenkhom lai niu sunga, i kilungnom mo na ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pakai Pathen ka lhalon e, masanga pa eipu. Ima hilou nei dong sangin, ichan chana neipu. Khatvei kom le neipui hoina, hethem lou hijong leng. Na phatna ho kei a dingin, pon bangin neisilpeh. Neipui hoi dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel site, gelin na lhing jou poi. Ipi kahi ma kidang e, ichan chana neipu. Nei kipah e, o ka Pathen, neipui hoina jalin. Khatvei vei le hahsatna ho, eihin suboi jin. Khatvei vei le lam hahsa, hahsatna neibom jin. Thakhun halin neipui jingin, lhasam louvin eipu. Hichan geiya neipui hoi hi, na phatna jal ahi. Neipui hoi dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel site, gelin na Keima hilou kahi nei he, leivui bang bep kahi. Hijong Pakai nei hesing hi, kei ding na lhingset e. Hinla lolhinna jong nei pe, kei ding na thupi e. Nei ngailutna asang nge nge, tin pon kasut jou pon. Nei hoi hoi dan ka ngaito in, aloupi ta nge nge. Na phatna ho ka gel jite, gel in na lhing jou pon. Ipi kahim akidang nge, ichan chan na nei pui. Ka kipah e, o ka Pathen, nei puihoina jal in. Nei puihoi dan ka ngaito in, aloupi ta nge nge. Na phatna ho ka gel jite, gel in na lhing jou pon. Ipi kahim akidang nge, ichan chan na nei pui. Ka kipah e, o ka Pathen, nei puihoina jal in. Loupina Pathen chang. Pa Jangkhopao Baite alias Abem le Nu Ningjakhol Baite alias Hekhol. Nupa hinkho kum 25 lhinna kipana maicham. Amun Hekhol in Janglenphai. Date 21st December 2019, Saturday. Aphat hi pung 10:30 iti uvin. Ahinla, king le kang a hung khat le ni apoimo ho iga nga ji uvin. Phat hi ahi bangin i pan thei tapou uvin, 11:30 hung thing nom tan. Hijongle aphat chu ana kihet thei mai hitin. Kin thempu, tunia kin thempu a ipanpi ding u Reverend Jamkholal Touthang, Pastor Gamgi number 2 CBCA. Vaihom ding Pa Jangkholen, Houbung local pastor pa, kei kahung hitan. Phat patna a hin, Houbung la number 4, labung umlou kha jongle, phone a jong vet thei hintin, program a hin vang la chu kitatdoh chet poi, nungah gollhang hon, Houbung la number 4 Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e, ti chu sahkhom dingin agong uvin lang. Houbung la number 4 isah chai ule, taona, thangvah taona ina manpi ding uva, Nu Hekim hi intin, vahchoi la khat jui pei intin, nungah Hoineng Touthang. Ama kipat in vahchoi la khat um intin, cheo tengle lemna thusei, Upa Thangjangam Baite hi intin, vahchoi la abana nungah Kimneineng Kipgen. Ama kipat in vahchoi la khat um intin, hiche chu hung kichai chai le, maicham luidohna phat, inneinu Lulun Hekhol ama kipat in maicham luidohna um intin. Hiche chu maicham luidohna hung kichai chai le BYF te Baptist Youth Fellowship hon labung khat ihin sahpeh uvin tin, ahin sah chai chai le vangthumpina kin thempu pa Reverend Jamlal Touthang, Gambih number 2, Pastor pa a kipatna ana um ding ahi. Vangthumpina program hung kisei le vahchoi la khat nungah Nu Vahneichong Baite a kipat ana um intin. Cheo teng tah le chun, inneite a kipat in phat manna ana um intin. Inneite a phat sunga dingin akhatna a Pa Jangkholun Baite, mi upa hintin. Anina dinga chun Pa Jangkhopao Baite, tunia kin neipa hiding ahi e. Inneite phat hung kichai le vahchoi la nungah hatse a kipat in khat ana kingai intin, chujou teng le pute phat, pute phat ana um intin, hiche pute phat sunga hin ni ahung kikoi in, akhatna a Pu T.H. Ngamboi Baite hintin, anina dinga Pu N.K. Mangcha Haokip, amana kipat in pute phat sunga houlimna ana um intin, chujou teng le akikhom mipi ho, u le nao ho a kipat in phat ong houlimna chomcha, kipa thu seinom, tilkhouna thu seinom um kha le phat ong chomcha ana um intin, hiche jong kichai chai le kipa thu seina Pa Solet Touthang insung bepa intin, chujou teng le vahchoi la nungah Hoineng a kipat in khat ana um kit intin, phat chaina le ankong taona Pa Kamlam Touthang Houbung Assistant Pastor pa a kipat ana hi ding ahi. Chuchu chomlam tah a tuni kimanchah ding program kahin simdoh hisan kate. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang uvin, nachate lhasam le lhinglou hijongleng Pakai, naphatna aneipi uva. Tuni nikho te ho, chulai a ka u teni in program abon te ho, Pakai, nangma thangvahna dinga, nangma koma kipa thuseina dinga program kahin bon te ho, Pakai, khosung houbung sunga boina hahsatna hung lhung kha ding ham tia, lungdong le lunggim a kana umna te ho uva, nangman boina hahsatna imacha umlou hela Pakai, phat pha neipe uva, nikho pha neipe uva, tuni nikho loupi tah te ho, nangma vahchoi thei ding le Pakai, nangma koma kipa thuseina dinga program kahin bon te ho, pan thei ta dinga nangman phat pha neipeh jeh uvin kakipah uvin, kipa thuseina namin kathangvah uvin ahi. Pakai, ka program te ho hi naloupina hijing hen lang, kalunggel u le kalungngaito bang uva kipa le thanom tah a navahchoi la kasah uva nangma kathangvah thei ta diuvin, athah athah nangman lhagao vin neiumpi diuvin Pakai naheng a kataovin ahi. Vaihom ding tu Pakai nangman bangcha in lang, minister pa hin, chule navahchoi la hin sadoh ding ho hihen lang, houlim ding hijongle, program a min chong ho jouse Pakai nangman dinpi in lang, ka program hi apatna pat a achai tokah a naloupina hijing a nangman neiumpi uva, sung le po a eisuboi thei ho, satan thilbol theina te ho toh neichom phat uvin, ka phat te ho jouse le keiho jouse nakot a kilhangin, phat chunung ka Pakai Nazareth Jesu min a kataovin ahi. Nachal suh pei u hitin, i program u hi themkhat hung kikhel jep in khat aumin, ajeh chu pute phatna phat mang ding, Pu T.H. Ngamboi Baite, ama hi phailanga pung 1 program kadal ding ahi ti jeh in ama hin, nungah Hoineng in vahchoi la asah chai chai joh le phat ken lung e, ati jeh in, hilai hi ama phat lang pen a, nukhah langa um thim pen hi, themkhat kahin dop tou ahi e. Hichu sumil pou hitin, abana program dungjui uvin tu hin vahchoi la sa dinga nungah Hoineng Touthang ama phat pe uvin ahi. Nakut toh cross lang jot in, nakin bol lampi kajui. Anom le Jordan kom jong aum jin. Lam chom le kakimna, eipui le kum teng jongle, tahsanna umna neimu sah jin. Kei dia nakin umna, o alopi e, ima loupina chang tahen. Pu T.H. Ngamboi, ama hi program dang khat alou theilou anei hijeh in hethem u hitin, tuhin ama phat mang dingin kakouvin ahi. Tupa Jangkhopao Bebem le Henneipi Nu Ningjakhol, amani ngailutna jal a hung kalson ho jouse, pute hina jal in nangho jouse kakipana le kajana salam kahin bol in ahi. Tulai hi season jong hi mi jouse boina season khat ahin, hilai toh ho jong hi toh ding neilou khatcha umlou. Hijongle ngailutna jal a hung kalson ahiuvin. Chule kei jong amasapen in kahung gei jeh in jong chu ngaidam kahin thumin, chukit le aphat lhinglou a che kit ding kahi jeh in, neina hethem in lang, phai a hi pung khat le lhun teitei in program khat um jeh chun, kaphat masanga kahin kilah hin tin chu, tunin tute ho hin, chule ahung kikhom mipi hon neina hethem dingin kahung taovin ahi. Tuni hiche laiya ding dinga hi gel phalou kahin, hijongle tute hon, tute jana jal a ihin geldoh jeh uvin, tute ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Adeh in tupa ti mai ing kating, tunia kin neipa hin, lhakhat masanga pat a chu phone in bol kanei tan kahung gei vang hin. Chukit le, tute ho hitabang program nei thei a um hi kei jong nom kasa in, kakiletsah pin kakipah in ahi. Kagel ji teng le, insunga hi ni thum kanei in, kanite ni hi ningkum le kum masa in eina dalha tauvin. Tuhin ni khat seh kanei chu, kani Thongkhonem ahin. Ama hi akichai a le ni neilou ding kahitan kei hi. Hijongle Pathen in ama hi phatthei aboh in, kagang Pausei toh cha get anei lhonin. Hiche lah a chun numei khat seh, Lamneilhing Thingboi ahin, adang se hi pasal ahin, pasal get tah, sagi tah ana nei ahin. Chulai lah chun khat ana dam tapon, tuhin pasal sagi, pasal gup adam nalai uvin, amaho jouse aum cheng cheng hung dingdoh le kati e, tute pasal gup ho. Gup. Kipa ume tou. Pathen phattheibohna loupi tah ahin, tu khanga dinga pasal gup sagi ti ho hi kijakha beh talou ahin. Tulai hi BJP government dih deh ahin, cha khat val, ni val ti ho hung um tan. Ahinla pasal gup jen tuni chan geiya kani sungpeng gup a um ho hi, aselang kisei henlang la galbol thei khat chu ahiuvin na. Tulai thingnoi mi khat jong phut kham thei khat seh chu ahiuvin. Ahinla, amaho hi apha thei uvin, hichu agel pouvin. Service bol loi, government natong loi, social ahilou le ipi ipi ham, lampi chom chom in hinkho mang uvin, aum umnauva, apan pan nauva kitah tah in apang uvin. Hichun tute ho, hitabanga, anu apa choisang dinga hinkho man thei jeh uvin naboncha chunga kipa thu kahin sei in ahi. Adehset in tunin Pa Jangkhopao, ama le Enneipi akichen kal lhon kum 25, 25 kiti hi mangjal ahitan. Apupa kei jong hi tujan chun kum 12 lhinna kana mangin in ana. Ahin, ama hi kum 25, tunin nupa hinkho ahin man lhon hi pachat umtah ahi lhonin. Chukit le ama hi service ahi nalaiyin, a inneipi jong kum 25 jen hi a inneipu um hijongle insung u le naote ho koithemna ahilou le chate khoukhahna hin tanglou hela pan alah jeh in jong ama chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tupa jong hi government service a in atohna ahung doh a, ahinkho man dan ho ivetna le atohna hung kitah hiding ahi na. Atohna kitah, akitah jeh a chu tunin hitabang program ahin gon a, eiho jouse in koukhom thei ati jong chu katahsan in ama jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Kum 25 hung lhing lhon tan akichen kal lhon, hiche kum 50 ahin man lhon ding ideisah uvin itaonau ahi jingin ahi. Chukit le, tuni hin pute hina in kei jong ipi ham bol thei chu imacha kanei pon, ngailutna jal a pon khat kahin silpeh lhon ding hin api toh. Hiche chu tuni ka program lhon achaina hung hi tan, seima banga chu program khat um tah jeh chun nommo sa lou hela, nomtah in kimanchah dingin kahin tiuvin ahi. Tun api hung intin, ka tute ni chu kum 25 chan Pathen in ahin puina lhon le, tunia hitabang program aman lhon kipapina jal a hiche kahin simpeh lhon ding ahi. Tunin ka tute ni, keiman bol thei ka nei poi, hijongle Pathen hatchungnung in na malam hon, na hon bih jing hon in tin, in chen lou chen na hen lang, ipi ham na ngaito hon uva Pathen dalha louvin na umpi jing hon ta hen ti, achaina kan sei e, ka kipah e. I program u chu i gon bang vang chal thei jep lou ding hin, ka pu chu ache doh ding jeh chun ama dinga thil neo khat kana gon u keini jong hin pe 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 hon. Ani hon ding jong in ka gong hon pon. Muffler khat ka pu dia chu kana gon jeh chu he khon hin pe pe le phan ti. Hon pe pi jiu te, kipana jal in. Pu T.S. Ngamboi Baite, i pu pa kipat in, phat man tamtah, phat dichin laitah in i pu mang hijongle, phat man dinga lom, kilom tah in manpi jiuvin, ma che ding hite jongle amani chunga, ma le neipi chunga kipa thu ga phongdoh uvin ahi. Ka ban chal u hitin, program uva, tunung lut kit u hitin, lemna thuseina hung hi ding ahitan, lemna thusei dingin Upa Thangjangam Baite ma phat ipe uvin ahi. Upa, Upa Pathen thangvah in um hen lang. Lemna thu kahin sei masangin program hi themcha khat kahin sei chin nom in. Ajon ka pun asei tan, keiho hi gup ka um uvin, tu gup lah hi kei hi athum channa kahi. Chulai program lemna thusei dinga chu kilom lou maithei. Mi pon khat gel dinga. Ka u ahen pen hi tuna chulai a hung pang dinga ana lam lou jeh hin program sem hon kei ina koi u hin, chule pate dang apang thei ding kilom ho jong alam louna um jeh a chu kei ka u kin a hi adong jo hijongle, lemna thusei a hung pang kha kahi. Hiche masa mipi ho koma program themcha kahin sei chet masa hin tin, chule Pu Kondak in pha asah le kei kichai chai le, Lote haosapu, Pu Ngampao in jong phat chomcha kanei nom e tin, Pu Kondak in pha asah le phat napeh thei ding ham ti jong thumasan kahin sei nom in. Kipa um in, tuni hi, phat hi ajo a ka pu pan asei bangin, eiho Christian te ho, ahilou le houbung ho hi, tulai tah hi Christmas kum, Christmas program ding, ahilou le housah ding, thil dang dang a, houbung lamkai ho, houbung member ho, i boi lai tah u hin. Hijongle, hiche ho jouse ihin dalhah uva. Tuni ka u teni, akichenna hon Pathen in kum 25 ahin pui hon a. Hiche kin imanna ding uva, ilolhinsahna ding uva, adeh in, Gambih Pastor pu ahin, chule, chulai houbung a vaihom a hin panpi pau ahin, chule, mun chom chom a pat a hung pute ho, pate ho, ute ho, gol le pai ho, na phat man tamtah tah nahin dalhah uva, hiche ka u teni kin alolhinna ding le, ajep hoina dinga, sum le pai, tha le jung phat nahung suhmang jal uvin, nangho jouse chunga insung mi thakhel in kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kahin thangvah nahi. Lemna thu ahin sei ding tampi chu kahepon, ipi hijongle program u nagel sang uva jong, numo maithei, ahijongle, anop le anop lou thu hilouvin, i program u hi ajo chan kitup tah a, hung kikhom ho jousen, eina manpi diu toh, achaina, Pakai mina kahin taona hin tin, lemna thu a chomlam tah kahin seinom, hichan chu hin tin, seikhel um a le kingaidam ute, kakipah e. Lemna thuseina, Upa Thangjangam Baite ama kipat in ngailha tauvin. I program u hi hung kikhel lah, hung kikhel lah lah jengin. Kihethem u hitin. Ahinla, tua lemna thuseipa in ahin sei ging. Lote haosapu chu phat ipi kit diu ahi intin. Ahin thusei kijom thala che sang chun vahchoina khat ga ngai u hitin. Jou tengle Lote haosapu chun Pakai mina phat aman dingin kitem uvin. Tuhin nunga Kimneineng aman vahchoila khat hin sahpi uvin tin. Nunga Kimneng in vahchoila hin sah chai chai le Lote haosapu aman phat ahin kilah dingin Pakai min in kahin hetsah e. Oh. Lou te ho chu pun an til le kei kong kiphalam in. Asam kang ho, ahin hon sei le kilom dom hin. Kei jong hi adeh dia hi, mi lah a hung dingdoh khalou. Thusei thei jong kahi lou, hijongle, tunia, kapa te, kanu neo te, kanu Paul toh kapa, kapa Mani. Ngailut jal a kong kal son vin jongle kakikim pouve. Ipi chu jongle sei jong kahe pon. Keiho pa cha thum kahung vin. Hiti chun, lou te thusim ho hi sei le. Pamong kiti tante na, haosapu chu Pamong ahi na. Pamong he khalou hi um behseh lou re kaging chai. Pamong kiti la mi KSA lukang hitan tin, vannoi a mi kithang hin tin. Kei jong chachang khat beh katin ba kasei lou ding chu nom kasa pon jeh chu kapa Thangnam koma phat kan kithum ahi. Hitobang chu hin, alou te haosa kiti a kei lou te jong haosa jong kahi tapoi langkhat sei dia chu na. Ahi chu, 1993 Kuki Naga gal a pat na chu, tahung kicheh chau hin tahi, tuna kapa neo toh kanu neo teni jong hi. Mun chom chom a hita chu hung khosa hung chan a, hung tham le kit tauvin. Ahijongle, tuni beh hin, chang khat chang le, sei thei jongle, sei nge ta kahung dingdoh tha, phat kan kithum thu ai boi ken. Program ang chamin chong deh poi jongle. Tia hi hin ken a cheng loi, ahilou le Lamka cheng loi, hoila mun na cheng loi kahi vin. Sei me lou te, kholang Ukhrul gam a cheng ho chu nagon in daldoh ai tauve. Thim da sria chu. In daldoh a chu ipa te, ipu te pa, alung jong kichang ai ta jongle. Hita chu hinkho kimang kima mun chu mun chu ma kim jongle tahi jit le ve ahi, tuni nong lou thei lou hi, tabang ta chu kakhetsah to va chu, hita chu kihambol tana, khat jong kidal ji, khat jong kidal ji ta chu, kingailu tahi, kacheng khom lai ve ti chu kahetsah nom e. Hiti chun, tuni jong, sei ding tampi chu kanei jin. Thusei thei lou, kei hi adeh dia hi platform a hung, a hung khu, kadin jong le, sei ding tamtah, 100 lah khu, 20, 30 bou kasei lou thei. Thusei thei kihi lou ahin na. Kei thei na chu kanaopa hung khun asei tho, asei thei lou ahi. Kei sana chu, ahivang kei hi, mi upa kei, khan kho dinga chu, iti sei da. Haosa hina chu title chu kahin, ahijongle haosa na hi jong chu kho la kinei talou, gam la kinei talou, ahi tana chu hinkho hung kimang ahin. Hijongle gamtin chang kithethang kahi ta u chun kei jong chang khat beh, kei ngailutna pa hi, chang khat beh kaphongdoh nom e da chu kan sei hin. Tun jong, Janglei Imphal kiti hi, tuni kahung chun um nam sapen lai. Thingcha sei da chu. Vin ka lo kan to, driver kan to, holai to mo Janglei Imphal, koi te koma le, ala hoilang lang, Molum koma ti ta, gin le kihe kha lon na. Tai kijot pa jing na, akijot pe le, Tolbung, Tuibung kipha le kichai jing. Va chu, ka lai la khu le, min na tam in na. Holai ham, ho la biang at ho kihe lo, nai ta chu gam tin gam chan tam ta um ji. Hicha hi, kei jong kan doh pah pah va chu, lai te in va chu kong vo kum la va, lai na kong va na, bing ka la chu kong vo kum la va, kan doh bing le, program an na sa hin tin le ya chu chomkhat, ipi nga tu koma chu, kei jong, chang khat beh kasei lou le nom thei poi da chu kong vo kum. Adeh din kapa jang pa jong hin, keiho chu, tu le tua hi keiho dinmun a hi gasei le, nge, amin a chu title a chu lou te lou sa te kihi nau chu. Hijongle, tua hi New Lamlen a kachen u ahin na. Kapa jang pau hin, kapa te jouse hin na. Hilai khang a chu, rickshaw ni kitol lai ta chu hinkho ni kimang a, ama hung kihambol ta na, tak chapan ti le a chu, rickshaw an tol a bol bol, CRP a hung lut a, abana. Kapa Thangjangam jong kive bala, Ngulkhou jong kive abana, abana jong ka, ala ta, Ngamboi jong. Ang kipen kipen la, Air Force an mu kit na, an bol kit na, abana, bank pion jit kit na, ta hichan geiya chu, mite themkhat chu kaphah mi ti di dan ahi tai. Ahi ti chu hijongle, mite bang kiphah hijongle chun, neh le chah, tham beh chu kilo thei tauve, ti tabang chu hin tin. Lekha sim le ho jong chu lekha toh thei din na sum le pai kihol din. Ale, service bol te, lunglut tah in service abol. Kei vang chun tu chunga kong a chu, ka pa jang pa hin, pension tam kati lai e. Ka doh le, ka hung na ka doh le, ka pension nai poi, ati kit le. Tuni, 25, kum 25 hin nan na, kichen kum, chi, kat ma in chu bai ta chu, kilom ta, kat ma in chu bai ka hung thei, langa ka nu te hung chu, kin chom pat a boi jiu a chu hung thei tapon. Ahung kham kham ka hung hi chu ni chu ka pa te ni, ka nu te ni, o sa hi ni na. Sei, ipi jong le kei kong kalson na dang na, japi ma, kan ko si hat ka pi nom e na. Ha? Ale, ale, phat a ba man kipi tu ra tau tin sei jong ke pu ni la, ko bo ta pu na. Program nung ja chi chali a chun na. Chun koi tau te ana. Kipa umin Lothei Haosapu a kipat in houlimna phat chomcha ngailha uvin, ama sunga kipa thu sei uvin. Tuhin program thum chan ding. Thum chan ding hin seilhah inge kating, kei vel din louvin, ban ban cha hung kitol dingin, Pakai min in kahin hetsah in, hiche chu ipi ham tile, khatna a, tuhin, kum 25 chan lhinna, Jubilee hin mang teni, adia in neipi, Nu Hekhol a kipat in, maicham luidohna um intin. Aman maicham ahin luidoh jou jou le, khanglai te in vahchoi la a anung hin jui peh uvin tin. Khanglai ten vahchoi la ahin sah chai chai u le, kei vel din kit louvin, tunia kin thempu a ipanpi ding u, Reverend Jamlal Touthang, Gambih number 2 pastor pa in, aphat ahin kiman dingin, Pakai min kahin temin, hiche item thum chan chu kei hung vel din din louva, Nu Hekhol in maicham luidohna nei ding, cheu le khanglai ten la sahna nung jui ding, kasah kichai le pastor pan phat ahin lah peh dingin, Pakai min in hetsahna le tepna kahin nei ahi. Tun Nu Hekhol, neinu phat piu. Kipa umin tunia, u le nao, houbung mi, khosung mi, ahilou le keng le kang a hung ho jouse, Christa min in kajanau le kangailutnau sangpen salam kahin bol in ahi e. Kakipah mama jengin tuni, hiche maicham sem ding program hung kigong hi, tuni tukah a seh seh a hung kigong ahipoi. Hiche tobang kum 25 lhinna maicham hin sem ding hi kachapa alen pen Mangboi khu kum 1 kum 2 alhin laiya apa toh, akhut langkhat khat na katuh hon a, vaking kachena uva hi ken kana sei ding kamchang hung hung ahin. Kum 25 dama ina mu ahile kipa maicham phatecha ina sem ding tia mang thu tobanga kana sei. Tunia hung lhun tah jeh in hitobang phat pha eipeh a, kum 25 sunga eihin puiya Pa Pathen avel avel in kathangvah in, tuni hin kakipana thute ho kasei jou poi, hiche kinte ho maicham kin gon ding, hiche man ding kahin gon uva kipat hin kalungthim a hin jat chom chom aging in, hoinei lam in alasa, mulou lam sao ati ho khu kahin ngaito in, keiho insung keima kakive in, ahilou le kaji kacha kave in, hitobanga, hiche phat phate ho mi jousen amu jou lou, hitobang phat pha eimusah a Pathen hi tuni hin keiho insunga dingin avel avel in kathangvah chin poi. Hiche nikho hung lhun ding hi itobang in ahung lhung kha dem ahilou le, kaji kachate toh mun chom chom a kaum un, hiche kin dal a hung hon ipi khat ahin toh ding dem tia lunggim le lungleng vai a Pathen koma tuni nikho damsel a muna dinga kana taona te ho eisanpeh a Pathen ahin. Tuni hin keiho insunga ding hin Pathen hi apha dehset e katin, Pathen hi kathangvah chin poi. Hiche jeh a chu tuni a hi kanei man uva kabol u ahipoi, ahilou le keiho kiloupisahna dinga kagon u jong ahipoi, Pathen in kum 25 sunga eihin puina te ho hi ka u kanao te le ahilou le ka houbung mite ho koma Pathen in eiphatthei bohna le tuni chan geiya eihin puina kakipana thu jong khat beh seidoh inge tia kahin gon u ahin, ahung ho jouse chunga kipa thu kasei in, nangho jouse jal in jong Pathen kathangvah in, tunia hitobang keiho hatlou le lhasam te ahilou le mimol te hijong ulang tunia hitobang kipa maicham a hung lha dinga, adeh deh a Gambih pastor pa chunga kakipana asangin, Tuni a hitobang maicham eilungdoh sah thei Pathen chu loupina chang jing hen lang. Tuni a hitobang maicham te ho avel vel a kaluidoh theina dingin jong Pathen in phatthei eiboh hen tia kahin sei ahi, chan chun ti kakipah. Sei jong ahin seidoh tan. Hiche chun seidoh hon lou ahile, kei phat sunga hi themkhat kadoh nom lhon khat chu tuhin dong tapong kate, answer chu hung hung doh ahitah jeh in. Maicham a background chu ipi ti hung kondoh ham ti chu ahin seidoh lhon hi kakipah lheh jengin. Hitalam chun tuni i sopite neo, Pa Jangkhopao chule Nu Ningjakho, amani Pathen in akichen hon kal kum 25 lhinna, maicham luidoh thei a, phatthei aboh lhon a chule amani dinga api apu dol, atute dol, asopi dol, ahilou ahile, a ipi ham khat chu hisoh kei ihi jeh uvin, amani ngailu hung kalsong jouse tuni, amani dinga chu tahsa lam dol a, anaote dol, achate ding dol ham khat chu ve kihi ding hijongle, Pakai lhacha khat hinan, nabonchauvin kangailutnau salam kahin pe ahi. Tangthum pehna kiti le, amani ham, ahilou le achate ham chu koudoh a taona kimanpi le hijeng thei chu hinan. Hijongle hui tong behseh kit intin. Tuhin nahoi toh nabah uvem chu kahepon. Dap kasa lheh jengin Reverend Houthang in pulpit a jong ding louva keiho hi homiletics jong kasem lou u ahin. Kavah lele vai ta chu kasei kasei uva kot chalanga jong jun kaga thah jeh uva kahung lelut kit uva, uva pat a chu kahin sei kit jeh u ahi. Ati ma hile. Akin hi kahin chai chai le, misa oiya kache doh lou le. Kakithin kei ding in lang. Ahijongle. Kipa me, tunin, thudang tampi seilouvin, ahibin tuni i program u hi kasem ahile. Ichan gei ham khat na, isopi teniu Pathen in phatthei apoh lhon dan, chule achate akigol dan dan jong hi kavet nai le, keima mimal tah insunga Pathen in chanu chapa eipeh jat u jong akibang chet in. Alenpen pasal ahi a, aban numei, aban pasal, aneopen numei ahi dan jong akibang chet in. Hiti ho jouse hi kavet nai le, kaki-ol lo lou dan u ahi. Pathen phatthei poh kachan lou ahi. Hichu ahin, tunin, ipin hile, Bible chang khat hi kilamkaisah phat u hitin, chuteng le, phat chomcha khat houlim kahin nei a, kachai teng le, amani toh. Chate li sese chu hilanga hin, taopehna khat hin neipeh ing katin, hitichun, ajang sama kihui kiman tabangin, gon chakhat cha khu phat kahin lah ding ahin. Simna ding ahin, Psalm number 14, chang 2, hiche mun khat bou hin sim ing kate. Pakaiyin vana konin mihem chate ahin ven, chingthei a natong thilbol a, thilbol uma Pathen hol umnam tin ahin ve. Khatvei hin sim kit inge. Pakaiyin vana konin mihem chate ahin ven, chingthei a natong thilbol uma Pathen hol umnam tin ahin ve. Athutheng isimdoh pan phatthei eiboh peh tauhen. Tunin hiche Bible chang kisun toh lhon ahin, hiche sunglam ahin i program uva chun ivet na hile, tahsa lam dol a dinga tuni kin neite ni ahilou le ahi dia chu Pa Jangkhopao ama hi tunia kamu hi amasapen hi ding ham ti hin kagel e. Tumasang khat na chun khatvei chu eihin phone nai. Ahivangin, kei jong chun ngelsum tah khat chun hiche program ding thu hi kakihou lhon ahin. Kipa um e, kipa um e. Kimelmu kha lou lai vangin kum 25 masanga nalunggel khat chu kahe e. Ajeh chu Christmas lama hi ka u nu, ka nu toh chun Christmas man tei ding ti khat hin nana gel kahe e, ti khat hi kakidai lhon ahi. Ahile tuni hin, tahsa lam dol tah a ama government service ahi jong kahe in, achate numei pasal jat itiu jong hi tunia lekha kisuna kona hi kahet bep ahin. Hiti ho jouse puma hi Pathen phatthei boh hung chang lhon a. Ahi dia athuguh cha jou a Nu Hekholen asei banga chu cha masapen hitia working CP le thei bep ahi laiya, ana lunggel lhon chu Pathen in atunpi, atunsopi lhon hi. Hiche hi Pathen phatthei boh achanna lhon jal a. Kei Pathen a kona phattheina ahi ti hin geldoh a tunia sopi hijat toh hin hiche maicham hi lui thei a imu ahin. Hijeh chun amani a kona imudoh khat hi Pathen hol kei jin hinkho ana nei lhon e, ana mang lhon e ti hi imudoh uvin ahile amani jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun Bible chang a jong chun ivet na hile, Pakaiyin vana konin mihem chate ahin ven chingthei a, natong thilbol a uma Pathen hol umnam ti hi. Ivet na hile, achateu jeng jeng jong chu kum seh le apen nikho teng le Job in jingkal seh a ati toh kisamkai thim hin kum seh le chate jouse phatthei pen nikho loppi nai le vai le vang thumpi na kiti toh hin ahung lamlha kei lhon in. Atohna lam lhon a hitia hi phatthei hung chang to peh lhon a tuni chan a jong hi Pathen phatthei poh jal a hiche hi mu a ilhon ahi ti hi ahin geldoh lhon a sopi hijat toh hin kikhom khom a ihiu hi. Kithang-atpi umtah. Chule, hichea kona jong hi, tunia kikhom cheng cheng jong hin, eima ho le iji teu kikah cheh jong hi gel leu hen. Amani a sang sang a tam loi um intin, amani a sang a lhom loi jong um intin, jongle ipi ham khat lunggel vang hi inei soh kei diu ahi ti jong hi, amani a kona jildoh mudoh khat chu ahi kit in, mi ivet lai hile, nupa hinkho hin man vanga hichan gei hung lhung jou louva, eiho gambih sung jing jing a jong ti jeng long ti leu hen. Tunai lam chacha jong hi khangdong chacha a kikhen a kiti jong hi aum in. Hitia hi Pathen in nupa hinkho apuihoi dan pa hi koi jouse in hiche 25 jong hi amu thei hilou. Ahilou ahile, ana khal um ti jongle, ana khal ho jong hin, kum 50 imu diu ham, imu lou diu ham ti jong sei thei hilou. Hitiho jouse hi Pathen a kona vangbohna, lhonpina, kaihoina, hitiho jouse ichan nau hi ahin. Hijeh chun Pathen chu vahchoi dinga lom, pachatna chang dinga lom ahi, ti ahetthem lhon pa hi, hiche hi ikithang-atpi nau le. Eihon ikipapi uva, iboinau chom chom idalhah uva tunia hiche maicham hi ihin jot khompi u ahi bangin, hiche sang sanga gam changa asempa Pakai chu kipah ding ahi. Amani jal a hin tunin mel a mu thei ding hile, Pakai hi nasatah a amani chungchang hinkhoa hi, akipa mel mu thei in um inte ti hi kithang-atpina thu a kaga seidoh ahin. Hijeh chun, thudang khat in ga kisei hen le. Ni khat vei lah cha chun Kangpokpi langa houbung khat ahin kaga che in. Hiche kachena te chu, kachena houbung a chun chapang neocha khat toi thei bep nalai, adei jong kisei thei nai hilou. Ahivanga chu kapa hin en ana pui ti chu ahet. Apa hi leitol a nilum a oina kona hi akhut na akai a, apan ipi ham tia hi ahin jui, ahin jui ahile, insunga nun bu athuh chu, apa chu touna alahpeh a tousah kit na, apa chu hiche touna chu atousah a, en kong chu en ne dinga ana pui chu. Hepa bu nane naipoi, bu hung nen jong kithei hi nailou chu. Ahivanga chu, apa in, apa dinga hiche chapang neocha ima sei thei nailou chun, kapa hin en ana pui ti ahetna, anu en thuhna muna apa leitol a pat ahin kai kai a, touna jong alah a, adolpeh a, apa atousah chu kagel a hile. Ipi ham, keima lungthim lungputna chun, ima sei theilou khat in hichan geiya apa agelkhohna lampi chu kavetna hile. Keicha jong ahipon, ahivanga lungthim a kipa behseh jeh a hi, kadoh nom lou, louna lungthim khat chu kanei ahi. Hiche tah chun kahin samkai beh nom chu ipi chu ham iti ahile, Pathen in eisem u hiche ahin, ahivanga koi tabang ham khat in, ajeh cha toh hinkho alamlhahna lhungpi a Pathen mapuina le phatthei achanna ho hi geldoh louva, ama doudouna kisah bou abol theina lampi hi a, aji toh acha toh kipana lungmonga Pathen houkhomna lampi ti toh kigamlahna hinkho mang ho toh, hitia Pathen hol kei hon, alamlhahnau jousea Pathen toh alhonkhomnau ho hi in vetbeh ji ti ngai le, donlou keiya hinkho mangpa jong chu Pathen in asem. Pathen hol keipa jong Pathen in asem. Ache teni kah lah a Pathen chu hoiche pa chunga chu kipah jo ding ham ti chu igel ti ngai hile, thil chu hin chomdoh ji ahi. Hijeh chun ahi din, mipa minu dihdih dinga, ichaten iti eijan uva eikhohsah uva ahile ikipah uva, ichate ilunglam lou tah uva che teng uva ahile ichan geiya ilunghan uva, ilungphat mo uvam ti hi, eima lungput hi Pathen rule toh kivetbeh hen lang, ichate alung, ilung atoh a, ikipana khu, Pathen alung katoh le, akipa ding pa, tilim toh hin kan be le le leu hen. Mipa minu Pathen hephalou tampi jong hin. Bailam chakhen a, eima le chate kikal a kona hi Pathen ikimusit ding jong hi. Jangkhopao Baite ahin, chule Nu Ningjakhol Baite nahi lhonin, kakipapi lhon lheh jenge. Isei bang un tahsa lam dol a dinga chu, i nu i pa ding dol, i u te ding dol hi hon jong le chun, hichan chan a thil nabol hon a, Pathen toh lhonkhom jing a kal nasun hon a, chule natohna lam hon. Second hand khat hi, lekha hi ahin sim ta ding ti ho hi kamu in, nabonchauva Pathen in damna napeh uva, hichan nahin kaihoi nau chunga hin, Pathen hol insung khat nahiuve, Pathen toh kalsong jing nahiuve ti hi muchet ahi toh lhonin, tuma lampi a jong Pathen in na insung lhon, nachate, nachilhah lhon, nachate ahin, nabonchauvin Pathen in lhakang louvin phattheina hin boh tou peh tauhen ti hi phattheina kamchang le thuchaina lamkai a kahin seinom chu ahi. Chuchu hintin, tun achaina langa, keima phat chaina lang hisah tau hite. Chate alen pen a pat aneo chan, aneo pen chan, pasal ni numei ni na. Amaho jouse jong hilang hin hung lou hen lang, nabonchauva taopehna khat hi kahin nei le, chuchu tunia vangthumpehna kin kiti pen chu isei nau ana hisah mai ute. Nabonchauvin na, nahin hung kibol un lang. Malang hin ngau un. Atah adong dungjuiyin hung kibol un lang. Akhat hilang hai, khat hilang. Kipa um lheh jengin tunin, chate jong hi nungah gollhang jong aum tauvin. Inu, ha? Inu ipan, hitia hi Pathen toh lhonkhom a kal asun jing peh a tunia hi kum 20 langa lhenna kin bon hi Pathen loupina dinga hitobang kin hi ahin gon thei ahi ahile. I oja ihil, amihil kicheh tah khat nin whiteboard dunga thil khat asutna, ihet thei tah eikihil sanga kicheh jo a nanu napau hin Pathen angsunga nakaihoi nauva Pathen loupina ding angaito lhon pa hi kicheh sel a namit tauva namu u ahi bangin. Nu le pa Pathen hol banga achaten ho jouse jong hi nu le pa dinga kineppi chanu chapa hung hithei cheh dinga nangho jousen jong Pathen toh lhonkhom a Pathen suhmil lou ding ahi ti hi nahin suhmil lou diuvin chang khat hi kaseidoh nom ahi. Chuchu hintin ibonchan Pathen geldoh hitin, keiman insung mite jouse a dingin Pa henga taona hin nei kate, tao hite. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pau thengtah ka Pathen, He Pa. Tunin, Janglenphai khosunga hiche nachate, Pa Jangkhopao chule Nu Hekhol. Amani akichen hon kal kum 20 langa lhinna kiti hi alenpen pa neocha ahi laiya alunggel lhon khat ana hi jongle. O hatchungnung, thaneichungnung ka Pathen u. Nangin, nachate ni lunggel ngaito hon, agel hon sang sanga hoijo le phajo a, phattheina hin boh lhon a. Chapa, ahilou le amani a kona laigil ga masapen toh. Chutia lunggel ana nei hon laiya hi adang ho jong hi, ijam ati le ana kimelmu lou lai diu hijongle. Pathen tunin, chanu adang ni le chapa khat toh jong phattheina boh tha, tunia hi ni nia. Hitia hi Pakai nachate ni phattheina boh lhon a. Kum 20 langa chan akichen hon kal ahung lhin a jong hi chate alenpen in jong BA asim laitah hung hita ding. Pakai, chutia chu amama kaina themjilna muna alamlhah nau chana, hichana hi hiche insung hi tahsa lhagao a damtheina ama nahin pui a, koimacha apul lha umlouva, tuni hiche kin loupi tah hi neimusah u ahi jeh in, vahchoina le thangvah dia lom ka Pathen u tunin nanga Pakai thangvahna sang penpen kahin peuvin ahi. Hiche lungput a hin nachaten Pakai tunia hi hiche maicham hi bol dinga khohsah talou ahi ti kamudoh tauvin. Amaho jal in namin kathangvah uvin ahi. 25 chan bon pha nasa phatthei namusah uva, Pakai tahsa damna le atohnau lam jouse chule asimnau, ajilnau, jil le vei akiheinau chana ma nanpui a, Pakai, nangma loupina nanpeh thei uva ahile, minu mipa tampi nangma hephalou a hinkho um ho toh kavet kah uva ahile, kakipapi lheh jeng un. Tahsa lamdol a keihon kakipapi u sanga sempa ka Pathen u chu kipah lunglhai mama ding nahi ti kaheuvin, ama jal in namin kathangvah kit un ahi. O Pakai, tipha a um mi 10 ho, nangman phatthei naboh u chun mi khat akile kit in kipa thu kasei e. Hiche chun ka Pakai un, 10 kisudam hilou ham, adang ko hoilam ba hitam, nana ti hi na gospel a kamuvin. Achuti ahile, phatthei kiboh mi ho jong hi nahenga kipa thu sei ji kahet lou uva ahile, kipa thu kasei diu va hi nanga kei ahipouve ti jong hi kamudoh uvin. Tunin, hiche nachate vang hin kipa ji ahin het uva, loupina nang nahin peh u ahin. 25 chan nathanei noiya nankaihoi bangin, Pakai, adang 25 jong phatthei hin boh kit un lang, damsel a loupi tah a nangma choisangna kin maicham luidoh thei dingin nangin insunga ahi dia minu mipa phatthei hin boh dingin nanga kahung tauvin ahi. Chuti keu hilouvin Pakai, achate jeng jong 25 ma hi phatthei naboh kit na ahile, tunia phatnau chan sanga tahsa lamdol a lolhinna Pakai chom chom jong ahin nei uva, nangma phatthei boh jal a jong amaho hi ana jinei jong um a, amaho a kona sun le pah, hiche tunia kin nei teni jong hin atu mel amu theina diu lang chu ana hita ding ahi. Hitiho jouse chu nanga kona phattheina tilouvin, keiho kipe thei jong kahipouve. Lungset tah in nalunggel hethem a loupina nang hin pe thei nachate ni chu, hichan chan a jong chu nangin phatthei boh cheh hon dingin nanga hiche chate ho ding geiyin kahin thumpeh ahi. Pakai, athemjilnau lam a chate ho jong gol le pai nung phatthei, mi lah a athem penpen a hung pang thei ding. Chule service lam hihen lang, hoilam hile, nangma hetna puma kalsonga alamlhah pouva ahile Pakai, janhanga hinkho amannau ahin, hoilam jousea nangman chate ho jouse jong hi ma hin pui uva, 50 chan kinpa chu akiman thei kah a amaho jong hi jineina hinkho anei diuva jongle nangma loupina hol keiya kalsonna lungput anei cheh theina diuvin nangin phatthei boh un tin nanga kahung tauvin ahi. Tunin Pakai, akipanau jal in maicham ahin koi un. Chule amaho ti talouva, jil le vei a hung kalsong sopite hon jong hiche insung mite hi phatthei achan theina diu deisahna maicham hin koi um uve. Lungset tah in Pathen nanga kathum ahi. Amaicham koi u hi aban teng jongle kipana maicham luidoh kit theina hithei dingin nangin Pakai phatthei hin boh dingin nakhut a kahin lhangin ahi. Thaneina, boltheina, chule hamphatna, vangbohna, ijakai konna ka Pathen u chun, hiche insung hi sun le jan in malampi a ma hin puipeh kit un tia, hijeh a chu navangbohna te ho kahin thum uva, nang sunga kipa thu kahin sei uva, ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kipana jal in khut beng khat ga beng u te na. Amen. Pathen thangvah in. Adang amel mu lou, helou jong um mai thei chun, ahin pu chauvin hung kile hei vin tin la. Akigol dan lou hi, apen dan lou va, chi dan lou chi jing hin, nangni hung kithe po hon. Chuti ahile, i vet uva kihe jing ding ahitai na. Nu Vaneichong Baite, aman vahchoi la khat hin sahpeh uvin tin, ahin sah jou jou le, Pa Jangkholun Baite mi upa, ama kipatna, inneite phatna hi houlimna hung che pei ding, aban le Pa Jangpao in, inneipa in phat ahin jom ding ahi. hi, angai a chi hilou, kiletsahpi thei hilou, hoithona kham jong hilou, ajing nikho phat teng, dai bang a kang ji ta. Pakai ngailutna hi, iding hethem theilou ihi. Alungsetna chang dia, lom ihi poi. Pakai ngailutna hi, hethem thei le hen, vahchoi chim lou ding. Alhanga saheinu bang, chomlouva mol din ahung pah jin. Alhang ju le vate, lunglai pat bang anemin, hiding eiho sempa, lunglai koilou ihi. Thing le go pahcha banga, hinkho hi donthah kit thei hilou, hinkho chomcha inei hi, Pakai vahchoina dinga, kou thilpeh a eikipeh u ahi sopi. Pakai ngailutna hi, iding hethem theilou ihi. Alungsetna chang dia, lom ihi poi. Pakai ngailutna hi, hethem thei le hen, vahchoi chim lou ding. Athilsem jatam lah a, nang le kei aloupi pen ihi, nageldoh ji lou ham, nangaito kha lou ham, athilsem dang sanga ichan ding tam ahi. Pakai ngailutna hi, iding hethem theilou ihi. Alungsetna chang dia, lom ihi poi. Pakai ngailutna hi, hethem thei le hen, vahchoi chim lou ding. Loupina Pathen chang tahen. Tunia ka u tenin Silver Jubilee program amatna a hung pang jouse ngailutna chibai kahin bol kit in ahi. Ka u umlou jeh in ka u dinmun hi kin hin la in katin. Keiho insung, asopi, a u anaote ho in jong, ka u tenin kum 25 alhinna Silver Jubilee amanna hon ding ahin, kagel uvin, amani dinga hi ipi bol thei um ding ham tia kagel uvin, chua hin memento iti ding ham, amani photo khat hi kasem uvin. Hiche chu pe uvite ti hi keiho in kahin bol thei chu hin. Hiche masang chun neocha khat kasei nom chu, keiho insung hi pasal gup a kapen vang uvin, tunia Silver Jubilee program mang teni nupa hi Amani hi amang thei mong mong ahi hon e ti hi mipi manga vel a ka phondoh ahi. Ipi jeh ham tile, Silver Jubilee hi mi kimkhat in gel leu hen, thupi lou tah a gel jong um mai thei hin. Ken Mary sangin athupi joi kati nom e. Ipi jeh ham tile tulai in mi atam jo in marriage abol uvin, thupi tah in akicheng uvin, ahivangin inchen, kipana mong mong umlou inchen, hinkho nei aumin. Agu agal in kicheng jongle, akichen jou nung uva, phatecha inchen hin sema cha le nao hin neiya Silver Jubilee hi man thei mong mong ahi. Hiche toh kilhon chun amani ka u teni jong hi, akichen jou hon a pat na hin, mihing hina chun kina ani ahilou vai le kiphun ni aum nai. Hijongle amani akingailut dan hi ken jong katahsa tah in kahe in. Akina hon in, akijol ji hon in, hitin, vakhu te nupa cha bang in hiti hin, gentheina hahsatna hen lang ipi jongle hitin, ahin tho to pe hon in. Hiche bana chun achate hon jong hi kavet a ahile, keiho pasal gup lai in amani blessing achang pen hon in. Chapa ni hoitah anei hon in, chanu ni hoitah anei hon in. Hiche hi gel a ahile ken tunin, marriage bol ho sangin amani in Silver Jubilee kum 25, nupa hinkho damtah in man thei hon a, cha le nao hoitah tah in nei thei hon ho hi, athupi mong mong ahi, man thei mong mong ahi, ti hi ken jong ka support na le ka kipana thu ka phong in ahi. Hichun, thu itam sei le sei thil jong um nom in. Ka u anao te hon ka bol thei pen u kati uvin, hiche hi kahin bolpi uvin. Ka u hung hi jongle tunia, hiche lai program a, Mercy, ka mou lenpi nu, ka upa u a dinga mounu in ama in ka u teni hung pipi le phante. Hung ding hon le chun phan. In jong, ka u teni hi, presentation neo khat beh chu kibol le ka nom hon in. Ka kihouna hon a chun, ken pon khat silpi te ka ti ahile, ka loinun pon ho hi, asot jou poi, bel khat beh chohpi te ti hon in, bel kang khat kahin cho hon in, ka loinun bel kang chu hin chei hen lang, ken in jong presentation chu bol hon katin chule, ka nao Jang ama hin, ka nao Honeo hin, amahon jong, presentation abol nom vai le amahon jong bol uvin tin. Lutna jana a tuni hi akham kham a kei share a natong kahi jin kin nga kanei hin amani jana na ngailutna lai kahung um hon jing hin ka loinun. Pathen vahchoi la sa in ka u teni jana in, mabana Pathen phatthei boh jam hon na dingin pon khat toh in silpi hon ni. Pang nan he.